Adıyaman gibi gülmeyi ırgatlık yolunda, coşkuyu Beşpınar çayında, aşkı Adıyaman kalesinde bıraktım. Şimdi ise Nemrut kadar yorgun, Fırat ırmağı kadar deli, Sahabe bin Muattar kadar ak ve pak, İzol aşireti kadar asil, Hellof dağı kadar yüce, Romi aşireti kadar güçlü ve dirayetli, Kal aşireti kadar başına buyruk ve dost canlısı, Rişvan aşireti kadar erdemli ve bilge, Hıdırstor aşireti kadar özgür ve samimi, eski Kahra kalesi kadar yıkık, Gerger kadar başın dumanlı, Sincik kadar vedalara alışık, Tüt ilçesi kadar sevdalı, Çelikhan kadar sadakatli ve güvenilir, Besni kadar sempatik ve çağdaş, Gölbaşı kadar medeni ve kararlı, Samsat kadar göçmen ve yüce gönüllü, Kahta kadar nazlı ve güzel. Öyle bir haldeyim ki Adıyaman gibiyim işte. Uzaklardan ışık ışık ama aslında yorgun ve bitkin. Adıyaman gibi mağrur ve gururlu. Her şeye rağmen dimdik ayaktayım işte. Saygıdeğer protokol, kıymetli konuklar, basınımızın güzide mensupları, hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum. Öncelikle bu şiir şölenini tertip eden organizatörümüz Sayın Yakup Tosun ve ekibine ve bu şölene maddi manevi destek veren saygıdeğer Adıyaman Belediye Başkanımız Sayın Doktor Süleyman Kılınç'a çok teşekkür ediyorum. Gerek Sayın Valimiz Aykut Pekmez Beyefendinin ve gerekse Belediye Başkanımız Sayın Süleyman Kılıç Beyefendinin bu gibi etkinliklere sürekli destek vermelerini saygılarımla arz ediyorum. Kıymetli seyirciler, izniniz olursa Barış Pınarı Harekatı için yazdığım 2 dörtlüğü okuyarak selamlama konuşmamı kapatmak istiyorum. Destanlarda saklıdır bizim şanımız. Yurdun her karışında şehit kanımız. Feda olsun ey vatan sana canımız. Üst kimlik İslam'dır bizim inancımız. Doğan der ki gül bizim, diken bizim. Ben Lazım, Türk'üm, Kürd'üm, Çerkez'im. Hiç kimseye yoktur kinim garezim. İnsan haklarına saygı isterim. Yurdumda huzur ve barış isterim. Gelin dostlar, üst kimlik İslam'da birleşelim. Şimdi ikinci şiirime geçiyorum. Bir cuma günü mezarlığa gittim anneme babama Fatiha okumak için. Bir de baktım ki yaşlı bir amca bir elinde bastonu, bir eli belinde seke seke geliyor. Amca dur hele dedim. Nereye gidiyorsun? Eşimin mezarına sohbet etmeye gidiyorum dedim. Aramızda geçen kısa bir sohbetten sonra amcayı uğurladım. Not defterimi çıkartıp amcanın anlattıklarını yazmaya başladım. Bakalım ne yazmış. Hayat arkadaşım. Hayat
arkadaşım. Sen gidince 3-5 gün çocuklar, torunlar yanında kaldılar. Torunların cıvıltısından evimizin içi şenlendi. Onların varlığında seni görüp avundum. Ama bu akşam çoluk çocuk hepsi evlerine döndüler. Yalnız kalınca evin içinde fellik fellik seni aradım. Seni aradım, seni yetim gibi, öksüz gibi seni aradım be gülüm. Vakit geç olmuştu ama uykun gelmiyordu. Acaba gözlerim bana yalan mı söylüyordu diye odalara tek tek bir kez daha baktım. Ama sen yoktun be gülüm. İşte sessiz ve sensiz geçirdiğim ilk gece. Gerçeklerle yüzleşme zamanı. Öylesine alışmışım ki sana. Uyku girmedi gözlerime. Sulu gözlerle odalar arası dolandım durdum. Gözyaşlarımın değmediği hiçbir köşe kalmadı. Saymadım her odaya kaç defa girip çıktığımı. Ama şunu iyi bil ki ben sana muhtacım. Sensizliğe asla dayanamıyorum be gülüm. Nihayet tan yeri ağardı, sabah ezanı okundu. Güneşin doğuşuyla birlikte sağ elimde bastonum, sol elim belimde, uç ayak üzeri seke seke mezarlığın yolunu tuttum. Sensiz geçen gecenin hasretini gidermek için mezarının başına gelip de toprağın soğuk yüzüyle karşılaşınca bir kez daha anladım ki sen yoksun be gülüm. Mezar taşların beni zamansızca terk edip gidişini ve yalnız kalışımı yüzüme haykırıyorlardı. İnsan hiç mezarın soğuk yüzünü sever mi? Ben seviyorum be gülüm. Çünkü içinde sen varsın. Sen var ya sen, beni mezarlık tiryakisi yaptın. Anasız, babasız yaşamaya alıştım ama sensiz yaşayamıyorum be gülüm. Her gün mezarına gelip gidiyorum. Bıkmadan, usanmadan gidip geleceğim. Bir gün Rabbim beni sana getirinceye kadar, gerçek manada kavuşuncaya kadar, manevi dünyada buluşuncaya kadar, bundan böyle gece duvarlarla, gündüz mezar taşımla konuşmak benim kaderim oldu be gülüm. Geceniz mutlu, mutluluğunuz daim olsun.